I nos ta pasa pa un notisia lamentabel ku a pasa mainta na área di Mangel Halto. Kaminda un turista a pèrdè su bida den un insidente na laman. Djamars mainta, rònt di 11:11, sentral di polis a wòrdu notifiká di un emergensia na Mangel Halto. Tabata trata di un hòmber ku a haña problema den awa i ku no tabata reakshonando mas. Na yegada di patruya, a bin komprondé ku un pareha merikano tabata snorkel, ora ku e señora a nota ku su kasá no tabata duna señal di bida. Personanan ku tabata den serkania riba kayak a aktua mesora i a yuda hiba e hòmber na kantu. Maske ku personanan na e sitio i komo tambe personal di ambulans a hasi nan máksimo esfuerso ku e trabou di reanimashon, lamentablemente no por a hasi nada mas pa salba su bida. Dòkter a presentá na e sitio pa konstatá morto di e turista, kende tabata tin e nashonalidat merikano i tabata tin 56 aña di edat. Slachtofferhulp tambe presentá na Mangel Halto pa duna guia i sosten nesesario na e famia den e momentonan difísil i emoshonal aki. Kuerpo Polisial Aruba huntu ku Telenotisia ta ekstendé palabranan di kondolensia na e famia di e fayesido.